بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан къиразалъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, щив чи вугонигин абун, жинца дагӀба бан, жив вакил вугин абун, заидида тӀад бугеб, черх бугеб жо букӀа гъоб яги налъи букӀа, гьеб босизе жив вакил вугин абун дагӀба бан, заидида тӀадаб гьечӀин абун, гъосухъе гъоб черх бугеб жо яги налъи кьезе гъов вакил вугин абун жинца дагӀба балев чияс жив вакил вукӀиналъе нугӀзал чӀезарун гуронани, киниги заидие бегьулин абун, жинца гъоб черх бугеб жо яги налъи гъов вакил вугин абун жинца дагӀба балев чиясухъе кьезе, заидица дов витӀухъавлъун гьавунани гъос балеб дагӀбаялъулъ. Гьединго нехеца цӀалана, заидица мисалалъе босун кьунанани, жив вакил вугин абун дагӀба балев чиясухъе, цинги гъоб налъиялъе мустахӀикъав чияс инкар гьабунани, жинца гьев вакил гьавун вукӀинчӀин абун, гъов гьедизеги гьеданани, жинца гьев вакил гьавун вукӀинчӀин абун, гъоб заидица гъов жив вакил вугин абун дагӀба барав чиясухъе кьураб жо черх бугеб жо кьун батананани, гъов заидица жиндихъе нахъе дов кьезе кколев чияс гъосасан гъоб нахъе кьейин абун тӀалаб гьабилин абун, вакиласухъа жиги нахъе гъоб хутӀун батананани, хун батанани, гъов заидица жиндихъе гъоб черх бугеб жо нахъе буссинабизе кколев чияс заидида яги вакил вугин абун жинца дагӀба барав чиясда гъоб бецӀизабилин абун. Гьединго нехеца цӀалана, гъов заидица вакил вугин абун дагӀба барав чиясухъе кьураб жо налъи батанани, гъов заидица налъи жиндихъе кьезе кколев чияс кьурав чиясдасан гъоб тӀалаб гьабилин абун, ай гӀицӀго заидихъан тӀалаб гьабилин абун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана Ал-Камал ад-Дамири абулев гӀалимчияс абунин абун, цо чияс абунани дун вакил вугин абун, лаб жо бичизе яги никахӀ чӀужуячин къабул гьабизе, гъов витӀухъавлъунги гьавунани гъосдехун хӀалтӀи абулев чияс, бича-хиса абулев чи вукӀа гъов, яги гъосдехун никахӀ цинги гьабулев чи вукӀа, цинги гъоб бегьулин абун бича-хисиги гьединго чӀужуячинги. Гъос абунани, жив вакил вугин абурав чияс гъолдаса хадуб, жив вакил гьавун вукӀинчӀин абун гьелде руссунарин абун гьес абураб рагӀиялде. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويصح قراض وهو أن يعقد على مال يدفعه لغيره ليتجر فيه على أن يكون الربح مشتركا بينهما. Къирад бегьулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьеб къирад абураб жо бугила, цо чияс цогиясдехун бухьенаби цо боцӀиялда, гъо боцӀиги жинца кьолеб гъосухъе жив гуресухъе, гъов жив гурес, гъолда тӀад ай боцӀиялда тӀад даран-базар гьабизе, щвараб хайир кӀияздаго гьоркьоб гӀахьалаб букӀине абун. Къирад бугила, дица дун гуресухъе дир боцӀи кьейи, дос долда тӀад даран-базарги гьабун бачӀараб хайир кӀияздаго гьоркьоб гӀахьалаб букӀине абун. في نقد خالص مضروب لأنه عقد غرر لعدم انضباط العمل والوثوق بالربح. Нехеца абуна, къирад гьабизе бегьулин абун. Гьанже гьеб къирад гьабизе бегьулила, ай, дица дун гуресухъе боцӀи кьезе бегьулила, гъолда тӀад бачӀараб хайир даран-базарги гьабун, ниж кӀиясдаго гьоркьоб гӀахьалаб букӀине абун. Гьеб къираз гьабизе бегьулила, бацӀцӀадаб меседалдаги, гьединго бацӀцӀадаб сереброялдаги, амма гьеб бацӀцӀадаб сереброги гьеб бацӀцӀадаб меседги жиб букӀине ккола кьабураб, ай тӀад сурат кьабураб сереброги меседги букӀине ккола къиразлъаби бегьизе кканани. Къиразлъабизе ккола меседалда яги сереброялъул монеталда, жиб бацӀцӀадабги букӀине кколела кӀиябго, гьединго жиб кьабурабги букӀине кколела тӀад сурат кьабураб. Ай дица сереброялъул монета духъе кьуна, даран-базарги абун гьелда тӀад, бачӀараб хайир кӀиязего гьоркьоб гӀахьалаб букӀин абун, гьелединан месед букӀине ккола гъоб къираз абулеб жо, бацӀцӀадаб жиб кьабураб, яги серебро букӀине ккола бацӀцӀадаб жиб кьабураб. БацӀцӀадабги гореб, кьабурабги горелъухъ, щай гъоб къираз гьабизе бегьуларебин абунани, гьеб кколин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, цогиясдехун гуккиялъул бухьенаби кколелеб. Гъоб кьабурабги гьечӀонани, бацӀцӀадабги гьечӀонани, доб меседги, доб сереброги, цинги бухьенабунхъа гъосдехун гъоба гукки ккезе рес бугил. Щегорехи, хӀалтӀи абулаго, гъоб бацӀцӀадабги гьечӀонани, кьабурабги гьечӀонани, гъохие гӀурхъи чӀезабун бажарунгутӀиялъе гӀолойил. ГӀурхъи чӀезабун бажаруларила хӀалтӀузе гъолда тӀад абулаго, эхи гӀоло, доб бацӀцӀадабги гореб, кьабурабги гореб меседги сереброги бугонани, гьелъулъ къираз гьабизе бегьуларила, ай гъоб кьезе бегьуларила цогидасухъе, гьелда тӀад бачӀараб хайир даран-базарги абун, гӀахьалаб букӀине абун гьединан гьабизе бегьуларила. Гьединго доб бацӀцӀадабги гореб, кьабурабги гореб, доб меседги сереброги, щай гъоб къиразалъе кьезе бегьуларебин абунани, щегорехи, гъолда тӀаде бачӀунеб доходалда божи букӀунарил. Доход бачӀиная бачӀинарел лъалареб жо бугел гъолда, эхи гӀоло бацӀцӀадабги гореб, кьабурабги гореб месед сереброялда къираз гьабизе бегьуларила. وإنما جوز للحاجة فاختص بما يروج غالبا وهو النقد المضروب. Нехеца абунаха къираз гьабизе бегьулин абун, ай цогидасухъе боцӀи кьезе, гъолдалъун гъос даран-базарги абун, бачӀараб хайир кӀиязда гьоркьоб гӀахьалаб букӀин абун. Гьелеб къираз гьабизе шаргӀалда бегьизе абурабгойила, гӀадамазул гьелда хӀажат ккун букӀиналъул, хӀажат ккараб букӀиналъе гӀоло бегьизабураб жо бугила гъоб. Цинги гъоб къираз жиб хасабунила, хаслъанила гьеб жоялда, жиб гӀемерисеб куцалда хӀалтӀулеб, гьебги жиб кьабураб бацӀцӀадаб сереброги гьединго меседги бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай гӀемерисеб куцалда жиб хӀалтӀизабулеб, жиб хьвадулеб, жиб къираз бегьи хасабураб жо бугила, доб кьабурабги бацӀцӀадабги месед гӀарац, гьеб бугила гӀемерисеб хӀалтӀулеб жо гӀадамазда гьоркьоб. ويجوز عليه وإن أبطله السلطان. Гьеб меседалдаги, гьеб сереброялдаги къираз гьабизе бегьулела, ай къираз гьабизе бегьулела месед яги сереброги кьун, гъоб месед яги сереброялъул хӀукму султӀанас, ханас хозе абунанигицин. وخرج بالنقد العرض ولو فلوسا وبالخالص المغشوش وإن علم قدر غشه أو استهلك وجاز التعامل به. Нехеца абуна, гъоб къираз гьабизе бегьулин абун, бацӀцӀадаб месед гӀарацалдалъун. Гьанже гъоб бацӀцӀадаб месед гӀарац абураб жолдаса гъоркьа бахъанила товар. Товарги кьун къираз гьабизе бегьуларила. Дица духъе гьаб тӀехь кьуна, тӀаде бачӀараб хайир кӀияздаго гьоркьоб букӀине гӀахьалабин абун, гьединан бокьараб товаралдалъун къираз гьабизе бегьуларила. Доб товар пахьул монета бугонанигицин. Гьединго бацӀцӀадаб месед сереброялдалъун нехеца абуна къираз гьабизе бегьулин абун. Гьеб бацӀцӀадаб абураб жолдаса гъоркьа бахъанила фальшивый. Фальшивый месед гӀарац кьун къираз гьабизе бегьуларила, гъоб фальшивиялъул, ай гъоркь щобан бугеб фальшивиялъул къадар, доб сереброялда гъоркье жо бараб яги меседалда гъоркье жо бараб фальшивиялъул къадар лъанананигицин, гьелдалъун къирад гьабизе бегьуларила, яги гъоб фальшивый хӀакъикъиялда гъоркь гьалаглъанигицин, жобан бералда бихьулареб куцалда бугонанигицин, меседалде яги сереброялда гъоркь жобан буго пахь, гъоб бихьулареб бугонанигицин, гъолъул къадар лъалеб бугонанигицин бегьуларила гьединаб месед сереброялдалъун къиразабизе. Гьеб жинда гъоркь фальшивый, ай хӀакъикъияб гореб месед гӀарац жобараб, гьединалдалъун хӀалтӀи гьабизе бегьананигицин къирад гьабизе бегьуларила. Ай гьагъаб месед гӀарац жинда гъоркье хӀакъикъияб гореб жобараб, гьелдалъун къирад гьабизе бегьуларила. وبالمضروب التبر وهو ذهب أو فضة لم يضرب والحلي فلا يصح في شيء منها. Гьединго нилъеца абун букӀана, къирад гьабизе бегьулин абун бацӀцӀадаб кьабураб, ай сурат кьабураб месед гӀарацалдалъун. Гьанже гьеб кьабураб абураб жолдаса гъоркьа бахъанила руда абулеб месед гӀарац, ай кьабичӀеб месед гӀарац гьелдаса гъоркьа бахъанила. Гьеб тӀад сурат кьабичӀеб месед гӀарацалдалъунги къирад гьабизе бегьуларила. Гьединго гъоб руда бугила украшениеби, гьелдалъунги къирад гьабизе бегьуларила украшениебаздалъун. Цинги ила гьагъал нилъеца рехсаралщинал жалазулъ къирад гьабизе бегьуларила. Ай, фальшивый гъоркье жобараб букӀа, кьабичӀеб месед серебро букӀа, гъоб товаралдалъун букӀа, гьездалъун къирад гьабизе бегьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وقيل يجوز على المغشوش إن استهلك غشه وجزم به الجرجاني. Гьанже цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абунила, бегьулин абун къирад гьабизе, гъоб фальшивый гъоркь жобараб месед серебро монетаги кьун, къирад гьабизе бегьулин абунила загӀипаб рагӀиялда рекъон. Кида доб фальшивый жобараб месед яги сереброялдалъун къирад гьабизе бегьулеб загӀипаб рагӀиялда рекъон, доб фальшивый гъолда гъоркь гьалаглъун бихьулареб бугонанани, жобан ун бугонани гьединаб куцалда. Гьединан бегьулин абун чӀванги къотӀанила фальшивый гьалаглъун жобан ун бугонани, доб сереброялдаги меседалда гъоркье гьелдалъун къирад гьабизе Журжани абулев гӀалимчияс. وقيل إن راج واختاره السبكي وغيره. Гьанже цоги загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, гъоб гьалаглъичӀонанигицин фальшивый, хӀакъикъияб гореб, жобараб, гъоб сереброялде яги меседалде гъоркье, гьелдалъун бегьулин абунила загӀипаб рагӀиялда рекъон, гъоб жиб хӀалтӀулеб бугонанани гӀадамазда гьоркьоб. Гьединан бегьулин абун, гьеб рагӀи ас-Субки абулев гӀалимчияс тӀаса бищанила, гьединго гьев гурев цогидав гӀалимчиясги тӀаса бищанила гъодинан хьвадулеб бугонани, доб жинда гъоркь фальшивый, хӀакъикъияб гореб, жобараб серебро яги меседил гӀарац, гьеб гӀадамазда гьоркьоб жиб хьвадулеб, хӀалтӀулеб бугонани бегьулин абун Субкияс гьеб тӀаса бищанила, гьединго гьев гурев цогидав гӀалимчиясги тӀаса бищанила. وفي وجه ثالث في زوائد الروضة أنه يجوز على كل مثلي. Гьанже цо лъабабилеб нух бугела, ай лъабабилеб загӀипаб рагӀи бугела, Заваидур Равдат абулеб тӀехьалда жаниб жиб бугеб. Бегьулин абун, кинабниги жиндир рехьараб бугебщинаб жоялъулъ къирад гьабизе бегьулел, ай мугьал кьун яги пихъ кьун гьединан жиндир рехьараб бугебщинаб жоялъулъ къирад гьабизе бегьулин абунила цо лъабабилеб загӀипаб рагӀиялда рекъон. Ай дица мугьал кьуна, ролъ кьуна, яги пихъ кьуна, гьелдалъун даран-базарги гьабун, тӀаде бачӀараб хайир кӀиязда гьоркьоб букӀине абун гьединан гьабизе бегьулела цо лъабабилеб загӀипаб рагӀиялда рекъон. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца бегьулеб куцалда гьеб къирад гьабизе, Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.